N yɛn laba la katiŋa a naŋgban chuɣili bia noli bɛ ŋɔ, o ŋmɛrila o noli zaw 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 ka ʒim yina. Bia ni mali ba ka ba niŋdi dagɔsiko di tu ni a yɛl o, Ɔn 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 naŋgban tuɣili ka m mali la n siɣim ba ɔn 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 Ba ni yini maa di tiri bia. Baba, o yɛtɔɣa shɛli ku beni so ni ka m bɔri ni n yaai li. Man ti ku fiili so, Naawuni kuri o n-nyɛ Atamils ni daa ʒiya ŋɔ n-daa fiili o pam ka Naawuni gbaagi o m-buɣiri ka Nelson Mandela o gba kana ŋuna n-daa yu o pam ka naan gbaagi o n-ku Michael Jackson ŋuna o ka diɛma ka Naawuni naan gbaagi o gba n-ku pumpɔŋɔ ni fiili shɛba m ba bana n-nyɛ John Mahama yaa ni Jɛjɛran Lawrence ban ka ban kpalim bɔri ka ʒiya ŋɔ maa. M bɔri ni di paai n tɛha ka di gari bakɔi ha ka n nya bɛ gba ni kpi bee bɛ ku kpi. Mali noli pam. Bia noli ka a mali maa? N nyin bia a ʒiya a ku tahi tɛhi suma ka tahi tɛhi shɛŋa tɛhiri ŋɔ maa. To bia bi tɛhiri tɛhi shɛli din ga o. Ŋun bi zaŋ a kpɛhi shikuru ŋɔ maa, ni bi zaŋ a kpɛhi shikuru ŋɔ maa, ni di zaŋ a kpɛhi shikuru a di bɛ mi binshɛɣu. Oi, m ba, shikuru bi yi yɛli ni fɛɛsi la, man di yɛn diri li. To ku ʒiya chɛla, chɛ a m bɔhi bɔhigu, chɛ a m bɔhi bɔhigu. M ba bɔhi ma, kai kai. A yi baŋ li liɣiri suya ŋɔ ni zaŋ li ti a. Woi, ban kaɣima. A nya li? Zisam naŋgban chuɣinli. Bɛ yoli mali laɣ shɛŋa maa bɛ Mama maa chaŋ m bɔhi a bɔhigu. Ba bɔhi ma. 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10. A yi baŋ li ni zaŋ liɣiri ŋɔ maa ti a. M ba shia n-luna. Baasa alabahi, piipii maa dibaa alabahi ka dibaanahi. To a ni laɣim dibaanahi taba la. 8. A zuɣu kpiya pam. M ba wula ka wula n-nyɛ di ansa? Ma di ansa kaman ansi maa kɔbishii ni pihinu ŋɔ kaman kpali lihiri. Dini? Ŋɔ. Kaɣima ŋɔ maa. Ŋɔ. To yɛn bɔhila bɔhi shɛli a yi baŋ li liɣiri maa na suya ŋɔ. Yi dɔndi bɛ sa di taapooli n-loli, ka yi dɔni taapooli maa puuni, ka a yi dɔndi la taapooli maa puuni, yi dola di puuni ka a ti wuɣi a zuɣu, a bi lahi nya taapooli maa ka nya ka saŋmarisi n-ʒɛya. Wula n-lee bala maa? Ba to a nya a bɔhigu ŋɔ maa, e ma Naawuni nam tiŋ maa sokam ni o saŋmariga, e to o ti saŋmarisi bala. Kpɛma, to a bi baŋ, to bɛ zulim maa, a ti wɔɣ zuɣu ka bi lahi nyɛli bɛ zulim maa. Jɛriku nya a. M ba, n zuli mi n-nyɛ wula? Ka a lee ka bi nyɛli maa, ma bi zulim ma. Man na ʒi n-nyɛ ninkuri dɔro shee zuŋɔ. Man nyɛ jɛrigu. M ba, ai, ka nyin ka n yɛra, ya dɔ. Man nyɛ jɛrigu. He! Zuɣu tuntuma ni Naawuni, di di kul nyɛla ninkuri kpee gba. Di di bi so ni nyɛ m ba yan ka lee ŋɔ. M ba n teeya. M ba, ka n yɛli yaa zuŋɔ dabisi ŋɔ n gba yɛn bɔhila bɔhigu a ni baŋ li. Man yɛn di yihila kɔbishii ni pihinu na. To a ni baŋ li, n yɛn yihila kɔbishii nuna. Di zaŋ su. M ba mi su, ma n na yɛn bɔhila bɔhigu maa. Lala bɔhigu maa yaa, dini n-nyɛ a ni kanna nti nya 500,000. Ka nyɛ 200,000 gba ni doya. M ba wula ka a yɛn niŋ li? Soli zuɣu bee? Ai, zaɣ ka. Soli zuɣu? Ee, nyɛma, yi nyɛ 500,000 ni doya ka 200,000 ka di doya. M po ti Duuma la Naawuni ni kpuɣi 500,000 maa. M ba ya, mana. O shɛli luna, a ka ya. M ba ya, to di saha jɛrigu nya, laɣiri maa paai laɣiri ba, a pihilim maa, a kani na nti kpuɣi li ŋ-ŋɔ. Domin laɣiri maa ka nyɛ n suli. Dibaayi maa zaa a pihilim maa ka a laɣiri ba la. Ɛhɛn, a ni kpuɣi zaɣ yini maa ka chɛ zaɣ yini maa ka ŋun kpuɣiri mi. To bɛ ni boli ni so ninkuri jɛrigu la, ŋun nya m ba ka yɛm. To ku nyɛ 500,000 ni 200,000 ka shiri kpuɣila 500,000 nti dib o. Maa mi ka a bɔri paɣiba yɛtɔɣa n-zaŋ li n-ti paɣiba. Ni a yɛn niŋ m-bɔri paɣiba pam maa, kom maa ka n su n-dɔɣa. Ya kom maa ka n su n-dɔɣa. N yɔrimi. Dinzuɣu ka m bɔri. Adua ŋɔ nyaɣisa. Taa dunduli ŋɔ ka kara. Taa dunduli ŋɔ. Taa dunduli ŋɔ. Lara ninkuri viɛli ŋɔ a nimbili yɛn nyɛ ma zuŋɔ. Nyini. N ninkpari bɔrigu la maa. ti saha la a ni daa ku kpa ninkpara ŋɔ hal ni zuŋɔ, a na taɣi ninkpara. Nyini! N ninkpari bɔrigu la maa. Biɛhigu ŋun kuli di daa ti paai paai sihi di ti kuli paai chuɣu ŋɔ di nyɛ binshɛɣu kam puu maa ni nyɛ kpaŋ maŋa shinkaafa gba chɛ ŋun niŋya a bi chɛ ka bi chɛri ti kaai ŋun yɔri maa pa n-ti yuli Jɛli maa ni fa shɛm bɛ puu maa daa bi di. Nyama bɔ dee bɔ yɛtɔɣa ka ti Tia mini alambulo ninsal yi daa yɛn yɛli ni tia o daŋ ni zaa liɣiri la n-ti yina, a naan yɛli ni ʒili. Ka lihimi alambulo. Alambulo mini tia bini n-ku doli ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-ŋmɛrila bimbo. Goonje maa. Ka ya ŋɔ a mi wum ni goonje liɣiri lani m-bɔŋɔ. Ka di yɛli ba yɛlimaŋli ka bɛ zaɣi zaŋ o lihi n-ti bia. O zaŋ o mi tuhi shikuru ka bɔ niŋ? Zaŋ o bɛ lu o ni vurigi na. Yɛlimaŋ ŋɔ n-daa yɛn yɛlimi yaa ka n yuŋ ŋɔ yɛn taai la buɣim. Mini tuzɔpaɣira ku gbahi ba na ti ʒili. Woi! Di yɛlibu dali ni ku toli ba na, ɛhɛn, Alambolo yiɣisimi ni o kɔbiri, ni o bu ma, ni o bu ma. Ka n tuzɔpaɣa ti o zo n-tɔri ma yɛn maai maa ni. Ai, ma dee biŋ saha gɔri gindi yili. Yili da shee. A o lee o ni nya maa o tira maa. Ai, bia maa vuri loori o gariti sambani o ni o na mi za ti puhi ma gba. Puhi kani, mali to m paɣa Naawuni ni yɛn maŋli shee ni daa yɛli maa. A ni yɛli ŋɔ, man yi yɛli yɛlimaŋli ka niri wum, di ŋmanila fali ka o di maa, o mi zaɣi wumbu. Nyin dee yiɣisina ti ni be ʒilɛli shɛli polo ŋɔ maa, ka a dɔɣi a bia di ʒila yɛla dibata, ka a zaŋ o n-zaŋ niŋ shikuru bee makaranta bee ka a nyɛ tuumbaŋsim. A yɛli ni tuumbaŋsim maa tuumbaŋsim balibu zooya pam. So ŋun yɛn ʒini ka yaa ni bia maa chani puuni puuni bɔhindila kɔbu. Bɛ yɛrila fita bee bɛ teela shɛba. Bee kafinta. Bee meensa. Din nyɛ shɛm maa yaa ti ʒi kpɛŋɔ yɛn yɛra di ti ŋmanila ninsal ni nyaanga ka ti sura. Kuliba. Di nyɛ binshɛɣu kam kpaaba ka a chaŋ shinkaafa maa ni. Mama n-chɛya tirata nɔbu n-kpalim. Buɣim di o buɣim dibu ŋɔ maa. Kulima. Di ʒiri yɛtɔɣ biɛɣu na. Kulima. Ka yaɣa bi zaŋdi wheelbarrow ŋɔ nɔti ŋɔ niŋ. Eh? To ka nir ku tooi kɔŋdi wheelbarrow. Ni o timna ti suhi di wheelbarrow ŋɔ maa. Di ka bi zaŋdi di di nɔti ŋɔ maa labi maa. Ka nyɛ o ka di gaŋgam bala maa. Nyini wheelbarrow la nɔti la baa. M bi nyɛ li. A bi nyɛ wheelbarrow maa nɔti maa? Ba man ti nyɛ mari naan be di puuni. N daa bɛ ni soya la bɔra yi din haai n ni ti o bɛ ni suhiri li jiriŋjiriŋ maa ka di ni ti je di lala bini maa ni kani ŋɔ maa. M ba kum mali ma n deei laɣijira. Kum niŋ wula? Kum mali ma n deei laɣijira. Ma mi yi so diɛmdi diɛma, so maa yuŋ maa. Ba ma sabi nyɛ la ka diɛma sabila practice ka ti sa niŋ maa. Ba ti maŋ la ŋɔ, a ŋun zuɣu. N ka liɣiri, n ka liɣiri. M ba, a ka ti ku gili diɛm diɛma ka a deei liɣiri maa, yaɣa mali li niŋda. A sa ka mi n ka liɣiri. A lee tɛhi ni liɣiri maa yi nya liɣiri maa bula ka n puri li. A ni ʒiya ŋɔ gba a man na bom ni n yɛl a gba ka na zɔri a suhu ka ti ka ti yɛn bɔra laɣidira ka a bi bɔra. Din ka a yɛn yɛli ma? M ba baligim dibu, ɛhɛn, a be nti paai ŋɔ maa di tu ni a mali hankali kaman a ti kpi so yɛn di a fali. A ni yɛn di a fali maa di tu ni a laɣindi, di tu ni a lahi nyu pure water, nyum lɔɣu ni kom. A gba yaa di lan da bindiri nyaɣisili, ɛhɛn, dammi ka laɣim liɣiri maa, a ti kpi n-yɛn mali la liɣiri. Obasanjo, Ɛhɛn. Obasanjo, Obasanjo, m bi nyuri dam, eh, m bi nyuri dam, m bi nyuri vari, binyɛra ayi kɔŋko ka n dira. Take away, amaa mi ka dundɔŋ ŋɔ ni. M mi ku tooi mali buɣim ni n-duɣiri bindirigu. Mi di be bi tu ni n da bindirigu na nti kɔŋ bindirigu maa dibu. Take away maa din din luri tiri ba. N ku tooi da bindirigu na n-ti kɔŋ bindirigu maa dibu. Take away maa din lahi pahi na nyɛla di n paɣisi kuli tiri ba. N to nyɛma, nyɛma a yɛli shɛm. Ka binyɛra ayi maa ka di zuɣu Naawuni ŋun muɣi niri binyɛra ayi ŋɔ liɣiri di binyɛra ayi ŋɔ zuɣu. M ma, Naawuni chɛli m ma taali, o ni Naawuni. Man daa ku nyɛ binshɛɣu m ma ni ku nya hali ka ti yɛn kuli n kula n kuli goonje n kula ka a dɔɣima ka di nyɛ yɛltɔɣa m ba Naawuni zuɣu a bi ti ma liɣiri maa zuɣu m puhi ni a mi ni niŋ ma paai a bi ti ma liɣiri maa zuɣu m mi na bi lahi doli diɛm n gba yɛn diɛm diɛm diɛma ka a gba diɛmdi a diɛma. Nyini a mi wum ni bi niŋdi goonje pass out. M ba niŋ ma pass out. Bee a mi wum ni bi niŋdi luŋ pass out. Bi niŋda. Bɛ niŋda niŋ ma pass out Naawuni zuɣu. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli di chɛ ma pam. A yi daa bi nya binshɛɣu a ma ni daa nya ka di. N daa bi nya binshɛɣu m ma ni daa nya ka A ma ni daa nya. M bi nya binshɛɣu m ma ni daa nya ka kula. M bi nya binshɛɣu A yi na a ma daa zibila o nyuli n-nyu o nyingbarisi tim n-kpi ka a ti zaŋ li na. N naŋ suhu ni Naawuni woligimi m mina. To amaa n kɔŋko yi kuli beni bɛ ni ti boli ma ninkuri zuɣubiɛɣulana. Kufuobia, deei kambɔnsi ya ni wunna wunnam, yinim deei yi soli na bɛ ka la. Ka shɛba mi yɛn ni doli din be doo nuu ni din ka o labira, lahabali shɛli yin ʒina din ka n guhira. Chaŋ ka ti pɔha ka lee zaŋdi paɣasaribili ŋɔ ka o pɔha ka chɛ ŋun ka ni bɔri ni n niŋ amiliya. Ni pa naai shikuru ŋɔ maa. Paɣa ʒiɛɣu. Oi to di viɛli zaa maa mi ka n lan ka yaa a mi ka n lan ka yaa na daha yɛtɔɣa n bala maa yɛlimaŋli yɛtɔɣa beni ni dam za duu yɛlli mi be dinni yi pumpɔŋɔ bihi Kpaŋ maa maŋa a wumya bee o ni daa yɛl a yɛtɔɣ shɛl la kpaŋ maa maŋ ka a palli a wumya M ba Naawuni beni. To. Naawuni beni di zaa ni niŋ. To amaa ni daa pun yɛl a yɛtɔɣ shɛl la Naawuni yiko n dina ku beni. To Naawuni beni. Ni daa yɛl a yili maa Ti na ku beni m bɔri ni ku chɛ biɛlifu ni di naai. M bɔri di yi naai zaa ka n kana ti yihi a family house ŋɔ maa ni ka ti lee labi nimaani. Naawuni ni niŋ alibarika niŋ. Amin ya Rabbi. Naawuni ni niŋ alibarika niŋ. A nya Kufuor ni daa yuli yu shɛli ka deei yu shɛli ka zaŋ Kufuor ŋɔ maa ti a ŋɔ maa, Ghana zuɣulan ŋɔ maa. Dee man na bi yihi tahima n-ku suhiri n jiŋa nu kam puuni. Kufuor zaa maa ka a gba paai nimaani o zaashee maa Ghana zuɣulan ka n yɛra ŋɔ n ku suhiri ni a gba ti nya Ghana nam maa di a wumya bee o di zuɣu Naawuni beni ku gbubiya ka di kpɛma bo amaa dee Dagbani m-bɔŋɔ bee o Dagbani m-bala bee o n di mi la dee Ti niriba la m-bala Kambɔŋ tiŋnim maa, Ashanti kurabɔnim maa. Oh, ai. Da di ŋuna di viɛla, di viɛli zaa. Paɣisaribila ka yiŋ maa zaa, ti gbihiri gom beni bee o? Dimiya suɣulo, zaŋya suɣulo gbubi taba yaa. Biɛhigu din di pun nyɛla suɣulo. Suɣulo yi beni ma chinchin nyɛla din ni kpe gaɣili ni. To naa niŋ alibarika niŋ naa niŋ alibarika niŋ la to di viɛli zaa to puhiya ka pahi to dukuna ka puhiya yiŋ nima n piriba puhi yiŋ nima a wumiya bɛ to. niŋdi Adutula. Adutula, Adutula la bia. So naŋgban biɛri shili. A nini ni nya a noli ku to, a nini ni nya a noli ku to. A nini ni nya a noli ku to. A nini ni nya a noli ku to, a nini ni nya a noli ku to, nini ni nya a noli ku to, nini ni nya a noli ku to. Jɛrigu jɛrigu ʒini biɛɣu ni so gba sa nya. O ʒini biɛɣu ni so gba sa nya. Ay. Oh God. Oh. Oh, Tonyama, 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 Tonyama. Oh, Tonyeme, snap, snap, izuome, kiri kiri koroweze. Obasanjo, dee maa dua maa. Obasanjo. Eh? N yɛn nya dua maa. Niŋ wa dua n gbihimi zahani zahani ka n baaba kpi. Ti zuɣu maa bi ŋubiri a dua. Ta ka ti fu nyɛma ka ŋubiri a dua. Dema, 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 uh-huh. Oh. Oh, Wula. Wula. Ya chaɣa n ŋubi take away maa nyɛ nya wula n lee nyɛli. Nyaɣisi shɛli zuɣu n ti bɛ n taai. A nyɛ shinkaafa ŋɔ ŋuna n gba kuli a toli. Nyaɣisi hali di guugi n kpaai ba o yɛn kpaai ba bahi. Tɔ. Bala tɛba di bɛ n guuga o. Tɔ. Bɛ n guugi. Tɔ. An ku diri shɛm ka dɔɣi maa la ka n gba dira. Tɔ. A gba ye. Tɔ. Naawuni niŋ kpam niŋ niŋ yɛlim niŋ niŋ fried rice niŋ. Oh, niŋ yɛli niŋ fried rice. Oh, Obasanjo, Obasanjo. Oh. Naawuni niŋ naanzuu niŋ na ka niŋ kpaligu niŋ na. Ah, wula, mbala wula. Wula, wula, wa ka ya nimdi maa. Ban so Obasanjo ka n di bɔra. A a bole ba. Ba yi kpɛrila ni m-bala. Hey, hey, kaagamba. Ku kaagamba. Yi kpɛrila ni ku bala. Eh, wato a a a yi kpɛrila. Eh, eh, ka duba bɔra kaaga a man bala bee bee he. Chakar de de de. N mini o n be sambani ni. A mini o be sambani. N niŋdi binshɛŋa. Eh? N mini o n be sambani ni binshɛŋa ŋuna. A man bala bi o mam nyaabi o. Oh, wait. Obasanjo. Oho. Eh, yaŋɔ ka a be? Yaŋɔ ka Eh, ka nyin ku bi nyaanya n doli so. Obasanjo ka a dola. Mɔŋɔ mala. Wa ba nyɛma, wa ba nyɛma. Mansan ka o deeri liɣiri. Ka di ŋun bɔŋɔ din ka o mi na nyɛ. Eh? Aba, a nyaŋ bi so pa. Malam Bulo, Obasanjo ka n bɔra o ni kani. Eh, wa kani. Eh, ma mini o ti ŋɔmi be yili ŋɔ maa. Eh, ma yili ŋɔ maa suli. Din dee diri nyaa n yɛli ka a bɔhi ŋɔ ka ti kpɛm duu. Ba o kana ni n kana. Iya, kpɛmna. Ayi, chaɣ n chaŋ o kana ni n kana. Kamirina, O kana. kpɛna. Mirina. Obasanjo ka n bɔra o ni kana ni n kana to naa ni sɔŋ A ku chɛ ka ti ʒini biɛla. Obasanjo Naawuni ni bɔhi bia ŋɔ tuma. Bia ni ŋuna kuli m-pa tab karim pa tab shɛm Obasanjo ka a nya o n ku tooi zaŋ o ti a bana ka gba ʒiya gbuba naa pa shikuru tirimi. Ni yi so m-biri n-tariga n-tɛhi bia ŋɔ ti tibi n na bi tooi lahi. Obasanjo. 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 Baba. Zom Naawuni ka o doo ka a doli shɛm maa. Obasanjo ka daa tɛhi shɛli bini mali nyɛ li. Ba ya kpari duu maa ka yi. Piɛri yɛn tima la daŋ ka n zaya lihiri a maa. Zom Naawuni din pa kaman ninsal so yurilim zuɣu paɣa ni kuli bi mi o ni bɔri binshɛɣu zuɣu. Abba, Abba, kuli lihi ma n zaya shɛm ka daa nyuli mini takahili bini mali nyini. A ni lihiri ya ŋɔ a nachimbihi tiba mini ban yiɣisina nyuli bi mali a ka niriba tɛhila mani m-bi yɛra tam kam ka n yɛra. A gba ku bom binshɛɣu n-niŋ ma. A ni ku be dundɔŋ ŋɔ ni ka a mini a ba hali bindirigu zuɣu, a mini a ba zabira bindirigu zuɣu, bindirigu. No, m ba ŋun o hali m-bala. M ba ŋun o hali m-bala. N taɣi ti zabiri bindirigu zuɣu maa, o hali m-bi O viɛla. hali ni bala maa, a ni mali ti paagi ŋ-ŋɔ, ka a mali olimani ŋ-ŋɔ, nyin ku yɛn bɔna nti ti o ka o di. Shila ŋun ni nya binshɛɣu kam ka yɛn bɔri ni a mini o zabiri zuɣu n-kpaɣi nti di zuɣu n-di, ka vi bi mala. No! A yɛn shɛm maa din kani, bia mini o ba ŋun yi bɔri ni ka o ba dira. Naa m-paai shɛm ŋɔ. Ai! A ni tu ni o lihi ma hali ka n ti naan paagi o. Ka naan ku ʒi a ʒi shɛli ŋɔ maa, a mali nia ni n lɛbi a paɣa? A mali nia ni a pa ma sariga? Man di ka laa nia ni a laɣira. Naan ku ʒiya shɛm ŋɔ, naan ku ʒiya ka ka bukaata shɛli ŋɔ maa. Things go fit change one day. Bɔndali, bɔndali, a bi nyari a taba? Kpam nyɔŋ polo nti nya a taba ni nyuli, chama n kara yomayoma nti nya a taba. A bi yaɣiri zaa shɛli niŋbu, din ku yɛn niŋ ka a gba zaa ka a gba kpe a taba ni niŋmi li. A nya yiŋɔ nima, yiŋɔ ni ku malila one problem, one common problem kaman bi understand li. Yiŋɔ nima bi bo ka bɛ yɛn daa lihi zaɣ ya ka zaka bɛ ban kpila ŋuna a yɛmi ni n kpi maa. Shɛba kpiya ka shɛba mali gbalibi fiɛbifiɛbi, a yɛmi ni m mali gbalibi fiɛbifiɛbi. Ka shɛba mali waa a. Zani ma, m bɔri ni n yɛla, di ku tu ni a ku lihi ma ni ku doli a dooni shɛm ŋɔ maa, ka zaŋ li yahi a maŋ waazu. Di ku tu ni a bɔhi a maŋa, Bɔ ka bia ŋɔ lee ku nya n ni ka doli ma dooni shɛli o ni doli ma maa? Amaa m mi ban doli ma, ka yɛn ni n nya li, ka daa di bi tu ni n yɛn yihi tankahi. Daa di zuɣu ka a ma ni n chɛ ma n kara nti bo. N yɛli ma, Yaa bɔ ma, m mi ni a biɛhi suŋ zuɣu ka n yɛli maa. Man ku tooi chaŋ shɛli polo ka chɛ m baaba, Naawuni zuɣu, m ba ŋuna. O mini o zabiri maa zaa maa, n ku tooi chaŋ shɛli polo ka chɛ o. A ku tooi chaŋ shɛli polo ka chɛ o. Ka chɛ o m ba ni ʒiɛm hali ŋuni yiɣisina hali ka hali liiga suŋ kahinga m ba ŋun bi tooi daŋ sɔŋ. Fine. N go ka o ti kpi wala ti Fine. ni niŋ. A ku tooi chaŋ ka chɛ a. N di mi la a bɔrila yɛlimaŋli. N di mi la n dolila ninvuɣ maŋli ŋun bɔri yɛlimaŋli, ŋun bɔri ni o wumdi yɛtɔɣa ka mali niriba yɛtɔɣa n-tumdi tuma. Fine. Di chaŋ. N di chaŋ. Ai! Ai! Dini a ti ma ŋɔ tin goonje ni ba ŋuna paɣaba kpɛhiri ti nini o man ku lahi yi man lahi nya paɣa so n chaŋ la wula n ku chaŋ shɛli polo ka chɛ n baaba n ku chaŋ shɛli polo ka chɛ o ma mini n ba ni ku be duu ŋɔ ti ku yɛn bela duu ŋɔ ni man mi chaŋ shɛli wa ka yɛn chaŋ shɛli polo ka chɛ o wa ka yɛn chaŋ ka chɛ o. Obasanjo, Kaman n ni bɔri ni a wum yɛltɔɣa shɛm, a bi bɔri ni a wumdi li. Di pala zabili n-nyɛ li. N di bɔri ni n ku ŋmaligi n-yi n nya a ni yɛn niŋ shɛm, ka zabili n-nyɛ li. Din ku yɛn niŋ m mini a biɛhi suŋ zuɣu ka n yɛri maa. So m bo a bi nya a bi nya n group maa ni training ba ka ti wari waa maa. A bi ti wari waa maa saha ka bi ti niŋda training ka suhiri Naawuni n naɣ chɛ a laɣ shɛli yula Ka ka ti training ka goonjɛ ba ŋmɛbu maa ka n je. A ni ŋmɛri goona bo ka a nyari di puuni? Bo ka a nyari di puuni? A ku yɛn ye liiga suŋ ye di pa m mani. Jinjam suŋ ka a yɛn so yina din pa m mani. Yiŋɔ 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 dina niŋ ka yiŋɔ liɣilanim na bi kpira. Naawuni chɛ a yiŋɔ liɣilanim bibaanahi kpi ka a nya. Ka yiŋɔ liɣilanim bibaanahi kpi ka a nya. M be ka a nya ka yiŋɔ na zuɣu ka o sibigi ka ti chaŋ diɛma ni ka kuna. M fo nahi nyɛ ti yɛn gbubi laɣ shɛli. A ni wula zamaatu? Tɔ! Yɛlimaŋli suhupiɛlli n-laɣim ti kpe. Liina mini Amar m-bɔhi n-teei la tuma. Alizumma dali la ka ti daa niŋ adua. Tɔ! Zuŋɔ ka ti yɛn niŋ pass out. Ka o yi dan kana ni o ti saɣim, di zuɣu binshɛɣu din ʒili ti kpe m-bala. Di zuɣu bɛ bihi ayi maa di yi tooi bela ti ni boli ba nti zaŋ ba wuhi zamaatu. Amaa yi be yoma, ŋun yimna, di je niŋm o binkumda. Pumpɔŋɔ liina n-yɛn yina ŋɔ, di zuɣu ni a yina ka zama nya a. Ti paɣasara maa yina ka yi nya ba. Lina yi dan ku fo o chani maa ka ʒirila wawariba di zuɣu bin yina ti wa ka yi nya ba. To wawariba yi be yoma yi yimya na. Chawari ya zaŋ yisa mali n-ti a jimpi din pala ninkurigu ni yaa nyɛli. Bole bala. Chanya. Bumbu. Wa goma. Bana za ta bana. Mana labo. Mana labo. Za ta bana niŋ wahala pam. Yaɣa n yina maa, loori bɔbu ka n yina maa. N bari ŋɔ a bi baŋ. Ka yin bɔri ka bi chaŋ banki ni. A di chaŋ a mali banki ŋɔ a di bi yihi liɣiri na. Obasanjo, nyin dɔɣa maa. Nyin dɔɣi a maŋa. Eh? Zaŋ ti ma na. Ba laa ŋuna n-kunna. Laa ŋuna n-kunna. Mini ti mini ya bia o. Laa ŋuna n-kunna. Obasanjo, n di wahala a zuɣu o. N di wahala a zuɣu pam. Ni niŋ wahala shɛli zuɣu a zuɣu, a ni tooi yo ma di sabili. M ba, a gba di tam ni n dahila baaba n-nya a. Di tam, ti ka hankali taai kaman n dahila baaba n-nya a, di tu ni a bo n suma. A gba di tam la? Ai! Obasanjo, shee nya a. Shee nya a ka a barika. Senior, senior. Ŋuna nyɛ senior. Eh, wato man nyɛ man nyɛ senior bi o. Man nyɛ shɛje senior bi o. N bi yɛlila. Ka kpɛ n-ti kaha nɛma. Kaha maa nɛma n yi. Chɛma kuli n boori ni kuli maa tabi sani. M ba, yili ka a ka tima ŋɔ. Yili ŋɔ. Yili ŋɔ. Eh. Ziliji ŋɔ. Di? Ziliji ŋɔ din bi kpɛri ŋɔ. M ba ʒili ka a ŋmara. Naawuni zuɣu. Oh. M paɣa ni kpi hali zuŋɔ a ku da ankɔra zali nyama. Ankɔra ŋɔ m paɣa yɛma ni o daa dalimi ka naan dɔɣa. M paɣa dali ankɔra ŋɔ ka naan dɔɣa ka a yiɣisina hali ni zuŋɔ. Ma ni ku nya m ba, a mi ku dɔɣi a paɣa kaman ku nya ka a niŋ binshɛɣu nya gravel shɛli ka m paɣa daa tooi sɔŋ sɔŋ o ka kpi. Ka so ti bɔri gravel ni o da ka a tooi li kɔhi ma ni nya a kpaŋmaŋ shɛli m-bala ka chɛ ni a ka ti ma maa yili puuni. Obasanjo, Teema ni kum daa yɛn ku a, din daa yu maa yuŋ maa, ti daa kali lɔri din yɛn di bindirigu bee ka lala? Ayi, m ba, ka m Ka ba ni. tooi gravel maa n-ku a to ka ti di bindirigu din daa yuŋ maa bee ka lala? A ti zaŋ li mi ni a tum a. M ba mi tu a, Naawuni zuɣu paɣasaribili n-daa kana ka a kali na to ka tooi li kɔhi Teema pasculating, pasculating master. M ba nyini ku kpaŋ a maŋ shɛli zaa m-bala din pa gravel ka a kpahi kɔhi ni a bipuɣimbila kana nti wɔrigi sɔŋ ka o wɔrigi. Ka a to m ba n ku mi shɛli n bili baya maa ka o warigi ka a to ka o warigi ka a to ee warigi ka n to warigi ka n to warigi ka n to warigi ka n to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Oi, kufuwa. Amar habi. Oi. Yiɣisi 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 ʒini. Na. Na. Yiŋ maa bɛ o na. Ba. Naawuni yiko ni. N ʒila suhupiɛlli lahabali na ni ti ti a. Allahu akbar. A ni bi shɛli din sa n ŋɔ. Naawuni yiko ni biɛɣu ni sani kana ti zaŋ a chaŋ ka a ti kpe a yili maa puuni. Allahu akbar. Ai bi a diɛmdi. Yili maa naaya. Di binshɛɣu kam naaya. Allahu Biɛɣu ni alizuma o bɔri ni a ti kpela di puuni. Allahu akbar. Eh, kufu. A nyɛ dunia. Dunia. Daadam yi be dunia ka bi deeri salo nim hankali. To a mi gba ku ku dunia yili bukaata. A nyɛ de goonje tin daa ku suɣiri goonje ŋɔ ka n dɔɣiri kpɛm boli ma na ti yɛli ma ni di bi tu ni n ʒiri a gindi laa maa ka bi zaŋ a tɔhi shikuru. Ka n yuli yɛlimaŋli goonje maa ka m ba zaŋ wuhi ma din ka o niŋ bom ma n-dɔɣi ma ka n gba niŋ li bɔhi ma n-dɔɣi ni ŋun yi la ka a nyina bili ŋun ka a gba sa ti yuundi ka o nyina vuɣira. To dɔɣiri kpɛm ni boli ba na ti yɛli ma m bi chihi o noli ka zaŋ a ti tɔhi shikuru. Pumpɔŋɔ ka n gba pa baŋ kaman a ni zaŋ a tɔhi shikuru maa ni daa zaŋ a tɔhi shikuru maa yɛlimaŋli ka n dɔɣiri kpɛm daa yɛli ma maa tuuni n-kani n-ka aliheri amaa a yi dɔɣi a bia di bi tu ni nyin sala a dɔɣi a bia ka bɛ zaŋ o tɔhi shikuru a yi zaŋ a bia tɔhi shikuru ka ni daa zaŋ a tɔhi shikuru ŋɔ maa. Zuŋɔ ŋɔ ka dini ka a lari ka n lari ŋɔ ka goonje soobu n-lan beni. Daanshɛli kani a na ti naɣ sooi goonje a kuri n-ku kpɛri ni amaa pa ni laɣiri zuɣu. Naawuni gaafara. Naa niŋ alibarika. Din pahi nyɛla yuuni ŋɔ Naawuni yi kɔna a gba ni chaŋ haʒi n saba haʒi. A chibi a nyɔhi ni a nyɔri. Naawuni zuɣu n saba haʒi. Ai. Naawuni zuɣu ka yɛla. Kala man ka bɛ ku yɛn boli alahaʒi goonje. Ai ai ai. M ba bi boli alahaʒi goonje. Ai chɛla ai chɛli. Ma a mi alahaʒi a yaana. Ma tira a daa tooi ʒiri ma ka ti chani ti Ka n ku ʒiya ŋɔ ka bɛ boli ma alahaʒi goonje. Ai. M ba yɛli ma a mi alahaʒi a yaana. A ku bɔri n chani ti o sani ti yo ni n yɛliya ni n saba alahaʒi ka a di kana a ti bɔhili nyɛ nyɛ yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri. Di ŋuna n yi chaŋ haʒi di be gala. Di ti a sani tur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 u a nya o alahaʒi maŋmaŋ ti yɛn niŋdi durududu ma din lan deei. Amaa di ku nyɛ kali soli bini zuɣu maa ŋuna di ka yɛtɔɣ shɛli. Naa niŋ alibarika niŋ. Yaa ti lahi suhi goonje. A suhu ku kpɛri ni ka a suhi amaa ka na Di ŋuna di viɛla. Di ŋuna goonjenim ni nyɛ goonje maka nyini. Yi ti ku kpe goonje tab ni alahaʒi goonje durururu ka ku nyiini ba maka nyina ŋɔ. Ti ku lan be goonje ʒiiniya bɛ ti ku yihi ma waani. Alahachi goonje daruni, goonje ya zo daruni, ka n ku lari ka nyini ma ka nyina. Daruni, goonje ya zo, alhaji goonje ya zo daruni, goonje ya zo. Am paɣasaribila di solo kam na. Ah, hiba n na bi n tooi nyɛla ka fiiliri paa but yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛli a ni chani doli ninvuɣ so ŋɔ maa kaman a bɔri ni a defeat a maŋ maa amaa ka a yɛn ti wahala maa kaman ninsalinima kaman Obasanjo nim like this a ni doli ba wahala ka a yɛn di for instance ku yuli mini o fada bɛ ni chani diri wahala shɛli tam a ni chani ti nya ba na bɛ vi yaɣiya bɛ chani zɔrila goonjɛ n na bɛ chani turi tab gindi na so ma Zanima zanima. Bɔ zuɣu ka a bɔri ma? Na bin bɔra mi, n suhu n-gbaag a. To a suhu ni gbaai ma. Nya a yɛn boli ma mi na, a ni mi ni m mini so beni, ŋuni ka nyɛ yɛn deei mi pɔi ka naan nya ma? Oh, sorry, di pala yɛn deem o mi, a gba zaa nyɛ li mi. Zani ma, maa kul nya ni zaya shɛm maa. Yes. A nyɛla ni zaya shɛm ka a suhu gbaai ma, ka a gba bɔri ma maa. Lala n-chɛ ka n gba suhu gbaagi Obasanjo ka ya yɛn ŋuni n-ka ka n ka ka dol o ya ŋɔ maa. Nabila. Bee a bi mi? Nabila. Nabi. Di gabiri n yuli. Pa sorry. Di gabiri ma yuli. Oh, sorry, sorry. Lala n chɛra a ku nyagi daa so ni ku gbaai ma ka a nya ka n chani ka a kɔŋ ʒii ka boli ma maa lala n noo ka n gba daa suhu gbaagi o ka n doli o maa. Yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛli yaa, m bɔrimi ni a chɛ wahala dibu, di zuɣu ka m boli a maa. A ni ku yiɣisi kaman a ni ku chani doli o mi ku ti a laɣiri ka di paagi kaman 2 million. N yɛn yɛlimi yɛtɔɣ shɛli yaa, ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ, man bɔrimi ni a saɣi ti ma ka yi lala ninvuɣ yoli maa yɛla. A nya Obasanjo m-baɣi o ka binshɛɣu goonje ka o ŋmɛra ŋun mi ka m bɔra hali di yi zaya ni n kpuɣimi m ba yili n-kɔhi n-zaŋ ti Obasanjo ka o di bee ka n niŋ maa miriya m paɣiya ni bɔri so m-bala a bi mi. Wahala diri n-nya. N ti paagi a. Di tu ni kaman a gba zaa yuli biɛhigu puuni kaman ka a gba zaa nyɛ ninvuɣ suŋ kaman ti ni ʒi shɛm ŋɔ. Biɛɣu m-be n-neeg asiba kam o mini o ba zabirimi. Ka di nyɛla ka binshɛɣu fara, fara zabili ka bɛ Ka zabiri. o mini o ba zabili ŋɔ m-bo ba bee din sani. So nyini ku lihi a maŋmaŋa nyini m-pa wahala dibu. Zɔri. A niŋ la baba. Ŋun ka a puhira. N kul dolila soli ŋɔ maa na n-chani la chandi. N doli soli ŋɔ maa na n wum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa zaaha n tib a yi ŋɔ puuni. N yɛn bɔhi a mi yaa, din ka a lee zaŋ gari Obasanjo? Eh? A ni ku bɔh o ŋɔ maa, ŋun lee nyɛ a? Ai, Obasanjo maŋmaŋ mi ni ku kpe nya ma. Obasanjo liɣiri paɣa ka a tahi paŋ o zali n-ŋma o ʒiri hal nti yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli hal ti n tu o hal ti tu tabili ma. Baba ka ʒiri ka ŋmara, ku yuli maa mini o ni be biɛhigu puuni yi be shɛm. Zuɣu kaman yu a bia mini ne ka a chɛnji kparigu paala kparigu ŋɔ maa zuɣu. To din ka n yuli ka yɛli maa, a ni Ka n ŋɔya, n dapali m-bala, m min o niŋ wula ti niŋ wa, di nyaaya. Din ka a bɔri di puuni. Yi ŋɔ kaman bɔri ni yi wahala ŋɔ ni, di pala yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Wahala ka a bi yɛn dihi a dee. Di zuɣu a nyɛya di tuna saɣati n yɛltɔɣa maa o baa ŋɔ yimo yɛla ni a na sa ni Di yɛri ka shira mani yɛla ni wahala ni ka n be. A ni kuli lihi ma ka n zaya maa a bi mi wahala lana. Sheje yoli tan turuwa sheje pa yoli di pala katiŋ ka be yuma ŋɔ ka ku biɛm yɛtɔɣ shɛŋa ŋun yiri maa zaaha di pala n bi wummi paɣa yoli n fi gbaagi o zuɣu polo sheje Baba ka a chɛ o zuɣu ŋɔ n-nyɛ daŋa. Di ka yɛtɔɣ shɛli ti ni nyɛ yiŋɔ nim maa bin kɔb yoli ŋɔ a da a ni diri Obasanjo so maa a mi ni ŋun so o kpee ka a tuhi ha ti n tuhi tab nima nyam sheje yoli a. Baba naa m maa maa suhi o ni niŋ ma o bi guugi ŋun garim maa o niŋsim ŋɔ mi ku tooi che ka man yi Obasanjo ya mani kuli ni ŋun ka m bɔri maa ŋun ka m bɔra. Sheje yoli N fiɛbi shɛli fiɛbi to gba zaŋ kuli ti wolisi ma. O yi lahi yɛn tu o kpee, o ku tu o kpee maa hal ti tu n-tabili ninkurigu ka ni bɔŋɔ ŋɔ. Di nyɛla shɛli ka a ŋma pa o ni ŋme n-ku a nyini. Obasanjo ti be yiŋɔ yi daŋ zaa. Alam bulo bin ʒinde e bulo gafara. Sorigu doo wula? Nyini fiɛbi yiŋɔ. N saɣisi o mi. N saɣisi o? A ʒi o ŋɔ, ŋun lee saɣisa ka a saɣisi o sɔŋ? Ŋun lee lahi yɛn tooi saɣisi ma di ʒiya ŋɔ? Ka ŋun lee tooi saɣi ŋuna? Man n-saɣisi o. O kpee ka o tu Obasanjo ku lan da pali o zaŋ Obasanjo. Ka o ku tu o halli tabili ba. Ka saɣisibu din nyam yaa, a ni nyɛ ninkurigu ka a hankali bi yihi a zuɣu. Di tum ni a yi saɣi duu maa ka a di goli ma ka n di saɣi duu. Amaa. Sorigu doo. Ai, ŋuni? Sorigu doo, m ma hankali bi saɣisi ma. Bɔ, din n yɛliya yaa hankali a yiŋ ni ka ʒe maa, a hankali di bi saɣi suŋɔ, a hankali bi saɣi din binkɔbigi n-nyɛ a. Man nyɛ binkɔbigu. Naawuni zuɣu a nya a fiɛbi maa, man gba bi chihiri a dundɔŋ ŋɔ ni. Lihi ma viɛnyɛliŋga. O chɛ ma bɔya nya. Lihi ma viɛnyɛliŋga, man waa so nam, man Dagbaŋ zaa m bia maa, o bia ni su a bia maa. Pa a bia maa kpee bala, di chaŋ zaŋ a shia yibila. A shia ŋun ka bukaata yiŋɔ tiŋgbani maa ni maa, ni a zaŋ o zaŋ miɣi man bia. A ka hankali binkɔbigu n-nyɛ a. Ninkurigu ni niŋdi binshɛɣu yaa? Ninkurigu ni niŋ binshɛɣu a ni di kana ŋɔ maa, a di sɔŋ la hankali tiŋa. N bɔhi yɛtɔɣa maa din nyɛ shɛm ka n tɔɣis a. Di chɛ ka ʒiɛjɛbili ŋɔ ka n fib tuhi o zuɣu ka a zaŋ o ni laɣisi niŋ di ni. A gba nyɛla shɛje. Ka di ka a yɛn niŋ. A mi bɛ ni booni so shɛje? A mi bɛ ni booni so shɛje? Mi. Abasanjo, Abasanjo nyɛ shieje. Kama Abasanjo. Kama a bia ŋɔ. Abasanjo nyɛ shieje ti taba ka amaŋmaŋ nyɛ shieje. A yi zina ku a yaba ka ku a ba. Ma bɛ ku chɛla chiŋchiŋ bua ŋɔ maa ni halli. Waa ŋun maa ti yiŋɔ ninkura yaa so bi kɔra. Ti so bi kɔra a ka barika shieje yoli n-nyɛ a. A gba nyɛla shieje ka a bia maa nyɛ shieje ka a yaba nyɛ shieje. A daŋ zaa ka bɛ nyɛ shieje m bia maa bia ni so yi daŋ zaa. Abasanjo nyɛla shiigi. Vihi maa vihi maa paɣa Yi maa zaŋ zahim bia maa n-da pali maa o gari zaa. Obasanjo bi gari ma. O so yi yiŋ maa zaa yi zaa bia maa sunsuun ŋɔ zaa o kpe ka ni. Ŋuni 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 n-nyɛ shiigi? Ŋuni n-nyɛ shiigi? Ŋuni n-nyɛ shiigi? Ana bi o soma. Ah, n sɔ. O ma yaga. N sɔ, eh. O sɔ n bɛ no o gara ya. O o o soma. Ah. N ba ma o soma. Masa. O soma. Ama bi ma se ti bui ya ma. Sheshe. Nuwa sose. Asoba. Asoba. Iso iso do ya ba. Yole. Sheshe. Na yole. Dan tu mo. Sheshe. Mpo now ne no ku mi mba. Mba ni ku mi ha ni ne so. Eh? Zo ka na tu hankali tu ba. Ko now. Ni ku mi ba ha ni ne so. Mba na zo ka na tu hankali tu ba. Mpo na mba ta ha ma yam ya. A zo ka n zab maa. A zo ka n zab maa. A ka barika na gba ni yɛli yɛltɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa. Bɛ yɛri yɛltɔɣa lala. Kai, m ba, m bo na man tani pasikule tibu mini bindin nyaɣisibu gba ni a shɛli gba mi yɛlimaŋli yɛli. Kai, kai, o na bɛ yɛli ni bindira mali dali maa, m ba, yɛlimaŋli n-nyɛ li. M ba, bɛ ni bindira mali dali maa, kaman nyin ka bɛ yɛli maa, kaman ʒe o a mali dali. O Naawuni, m ma biŋkɔbigu n-nya amaa zuŋɔ ka m ba a gba ku a gba ku sapɔti Clinton n na ʒi n-nyɛ m ba m ba ni ku yɛli ya ku dɔɣi mani o ba Sanjo hal ni zuŋɔ amaa zuŋɔ gba yɛla yɛlimaŋli ni bɛ yi laɣim dunia bihi zaa ni man soba lala kum ka n suhu ʒini ka n suhu ʒini a di tɛhi m ba o nyɛla fuu m bee foolish o pa foolish. Obasanjo, a lee turi o ŋɔ bee a paɣiri ma? Ah m ba A kpaŋ maŋa, a kpaŋ a maŋa. Nabi. Shee je nya. M ba, bɛ mi ni ku dɔɣi hal ni zuŋɔ, a na ʒini luhi so paɣaba ka a luhira, naa zuŋɔ a ni luhi o maa. M ba, kpahi maa di luhi ka o doya shɛm. O di doya ŋɔ. M ba ŋun chihira ka zo ti dɔni ŋɔ, o dɔni ŋɔ, o tɛhi ni paɣa m-bala ka a kpe o dɔɣili ni a ti pa sikulɛti. Yom Naawuni, a mi na kpe ni vara ka yin luhi o mi doo nabila ka kpe o dɔɣili. You want to pasculate domi a nyɛ ninkurigu bɛ a ni bɛ shɛm ŋɔ bin dɔŋ maa zaa n na ʒi nyɛ a ni luhi so nara a ba a ku kpe n-shee o dɔɣi ni ŋɔ m ba hali a Obasanjo ka a pasculate. Ajadu bombala mali mali Saya saya gumajo Adisa bombala mali mali Mayama bombala mali mali Nabiba bombala mali mali Mayama bombala mali mali Ashetu bombala mali mali Kajala ya saya kumaju Mayama bombala mali mali Adisa bombala mali mali Salima bombala mali mali Atise zunguli be puuni mani mini pani gbana kunku Atise zunguli be puuni zunguli be puuni mani mini pani gbana kunku Adisa bombala mali mali Mayama bombala mali mali Naje saya saya gumaju Mayama bombala mali mali Alisatu mayamatu abibatu Mayama bombala mali mali Aje saya saya gumajo Mani mini pani gbana kunku Ati she zunguli be puuni Mani mini pani gbana kunku Ati she zunguli be puuni Zunguli be puuni Zunguli be puuni Adisa bombala mali mali Aje saya saya gumajo Mayama bombala mali mali Adisa bombala mali mali Nebula tu Mma ni bi tim ma a valli ba a yi pun kpa n-gbera. Sapira. Paɣasaribili maa wari. Naawuni, a yi kum baaba ka n na bi nya liɣiri, Naawuni a ti ma zualinsi. N baaba. Amaa mi ni barigu din nyaaŋa kum n-nyɛ li. Naawuni di ku a. O ti ʒe maa ka binshɛɣu hal a yi kpi gba a ka kahiŋga. A ka kahiŋga yaɣa yi nyɛ kahiŋgi sɔɣa. M pahi yuma ŋɔ zuɣu. Ka na n-puhi ka bɛ darita noya ka n zaŋ sɔŋ ka di niŋ yuun pia pɔi ka bɛ naan ʒe li ka ti naan bɔri yuun shɛŋa ni yɛn kpi. Baba ma mi ni kum yi di nya vootibu yiŋɔ bɛ naan vooti Gesa ka a kpi. Naawuni zuɣu. Ku vooti ba. Bɛ naan vooti Gesa ka a kpi Naawuni zuɣu. A ka binshɛɣu. A ku kpi a ku kpi ti ʒiya ŋɔ a yi ti ma wahala ka chɛ bɛ yi ni m bom nuu ka sɔɣibu nuu m bom a dua liɣiri m bom bom di zaa. Baba. A ʒi parisani a bi tɛhiri kpibu yɛtɔɣa. Niriba biɛri ka a ʒi o sani a bi tɛhiri kpibu yɛtɔɣa. Tɛhirila alaafee. M ba ban tɛhiri kum yɛtɔɣa n fabiliri m maŋa. N ku shɛli zuɣu zaa ka a kpi wahala m-bala. Din chɛ a mi bɔri liɣiri lan kum bala maa, liɣiri lan ŋuni ku kpi, liɣiri lan ŋuni ku kpi. O daŋ so yɛn paligi mi, shɛba yɛn larimi ka shɛba because bɛ mi ni laɣ shɛŋa bɛ ni tooi pirigi li ti ba. Obasanjo, yaŋɔ lan kpibu, ti na ŋme goonje nayili yaŋɔ lan kumdi ka di ya palisi na ti na mali o kuli ka zaɣiyuri naa ŋun na ku diriba ti na mali o kuli ka gbaliŋ naa Gbaliŋ naa n-kuli ti na mali li ka samla samla n-kuli ti na mali li n mali di zaaha pɔi ŋmɛ goonje nyɛli liɣiri pɔi wai. Naawuni ti alaafee ka chɛ a ni ku kpi a yɛn ti ma mi wahala. N ku kpi, n ku kpi. A ni ku kpi a yɛn ti ma wahala. Tɛha n puhiya pam ka paɣi. N tɛha n wum nyaɣisim pam ni yi zaaha ni lahi ku saha ka lahi labina yuŋ ŋɔ ni ti lahi nya tin bahi n naai ti dimaŋ maa shɛm ka chɛ ti mini ya ni di bala duu yibu saha maa.